Que prenda un fósforo. Sí, mételo. Vamos a ver cómo hacen el fuego. Vamos. Mételo dentro. Sea más aire. Mételo por adentro. Ya, que prende. Por ahí yo tiré un cohete, ¿sabías? No, no has tirado por ahí. Espérate, una cajita pues. No, lo vas a apagar, lo vas a apagar. Ahí está junto nomás. Ya. Ya lo prendimos. Ya, bravo. Nuestro campeón. Acá hay cohetes. No, así se va a apagar. Tira. Se va a apagar. No, se va a apagar. Se va a apagar. Ahí está. Te vas a quemar. Se va a caer esa piedra. No, ya está. Ya. No. Ya. No se puede. Está tapado. Es mi pelota. No. Ah, ya se apagó. No, te sigue prendido. Yo tiro. Ya, permiso, yo lo prendo. Yo tiro. No, ya, no molestes. Le voy a decir a mi papá. Se apaga. No, estamos prendiéndonos ¿Quién es tu nosotras. papá? Douglas. Todo mejor no saben cómo. Añal, tío. Tío Doug. No tengo nada. Papel, falta papel. Por la tierra, ay, de allá. Uy, no saben hacer ni una fogata. Oh, si yo he hecho con ella y ella. Sino que ustedes lo han apagado. Ponga su mano, Se te va a quemar tu mano. ¿Más? Ay, me quema mi agua. Calientito. Ay, ¿qué haces? Te voy a meter esto. ¿Qué hace? Una rama. Quiero uno grande. Yo soy la jefa y quiero uno grande. Ahí, papel higiénico. Eso. Ahí, ya. Un pedacito nomás. A ver. Ponle. Una bolita. Ya, ahí está. Ponle. Ahí está. Esto sí. Gracias, Alonso. Gracias. Sí, se fue. Gracias. A ver, voy a encontrar un pedacito. No, pero no. Me voy a traer otro papel. Ya lo van a apagar. Trae un poco de papel. Trae más papel. Dos. Trae dos. No me pegue, lo voy a hacer a tu mamá. Pero si tú estás que molesta. Espérate, yo estoy pegando, no te estoy pegando. Está apagando. No lo estoy apagando. Mi calzón. El Alonso va a traer. Esto pongan. Oye, acá hay mi cinta. Acá hay que diga. Ya Esto entra. quema mucho. ¿Ya? Acá trae más papel el Alonso. A ver, trae. Sácalo. ¿Cuánto? Ya. Vamos. Mira, de hecho toca bien. Ya. Ahí está. Bien mételo. frío está. Uy. ¡Ay! ¡Ay, por Dios! ¡Ay, gracias, Alonso! Apágalo. ¡Por Dios! No lo pongas ahí, no. No. No se va a apagar. Sácalo. Apúrate, pon otro más. Permiso. Carla, si no le está grabando, la malora todo. El Alonso ya no trae más papel. No, ya meto esto. ¡Más papel! El Alonso está lleno. No. No hay cohete, mira. Igual, no molestes. No estoy molestando. Tanta fuga. Ya está tocando. Vamos a la juega. Más papel, por favor. Ahorita va a venir el Alonso. Esperen. ¡Ahí hay más! ¡Trae papel! ¡Asu! ¡Ay, qué Ya, poco a poco, póngalo. Ponle ahí todo, para que después lo prenda. Ya, prende. Está oscuro. Mira, es como un carro. ¡Más papel! abuela! Ya. ¡Bravo! Gracias a Alonso. Caí una piedra Ay, más. Alonso. ¡Ah! ¡Mi pelo! No, te que se apaga. ¿Neta que se caga? ¡Se apaga! Saca tu mano.
Ya. ¡Ay, se apaga! No te lo quitaron, ¿no? Voy a meter esto. ¿Cuál es el encendedor, el fósforo? Deja tu mano. No quiero. Ya, acá viene el fósforo. ¡Ay, mira! Voy a meter esto. No molestes, pues. Pero el lado se está yendo. ¡Hala! ¡Hala! No, eso va, hace mucho. ¿Qué están haciendo? Ahí eres planta de tu abuela. Ahí. Ay, déjenles. ¡Qué rico! Ay, ¡Arena, arena! mira, se salió un pedacito. ¿Qué? ¡Se apagó! ¡Se apagó! No, cuidado. Ha puesto cohete. ¡Más papel! No, no. Ya la apagó ya. Ah, todo lo que hemos. Ahorita venimos en un rato. Carla, ¿viste? Está grabando. Mira, Carla. Ve. Sale chispita, mira. ¡Sale ahí! Le cayó el ojo. Espera, ya no grabes, no grabes. No grabes. No grabes. Mira, mira. Ahorita se te cae el ojo. Dame uno. Ah, su tanto. ¡Ese incendio! Vamos a prendernos. ¡Aquí hay uno, mira! Pero adentro. Estoy haciendo prender. Acá tenemos que tapar. Ah, no, ya. No, pero no era. ¡Ah! Mételo dentro de la cajita, pues. No, esto, mete esto. La Esto, chispita, voy a traer chispita. esto. No, hubiera metido el fósforo acá adentro y No. Alonso. Mételo de dentro de la caja, ¿sí se dice? ¿De la caja? ¡De la caja! Aña. No molestes. Era caca. No da risa. Yo estoy dando risa. ¡Hala, Mitre! Mira qué chévere se ve. Ay, ay. Cristian, no, Cristian. ¡No! A ver, prende esto. Alonso, deja de jugar con eso. Tira. No lo apague. Sí, a ver, juega. Ahí está, yo lo prendí, Ya. Ya hay fogata. Esto. Ahí está. Los palitos también tienen que... Ahí está. Metes todo eso en un lugar y voy a poner esto todo. ¿Algo papel? Sí, trae papel. Sí, trae papel. Se apaga con el fuego, con el aire. Acá necesitamos meter algo. Algo encima. Esa papel. ¡Ah! ¡Un chanchito de tierra! Aplasta. Ay, perdón. Ya, ahí, desde acá. Ya. Volteate. Tenga papel. Ahorita trae el papel. ¡Ay! No me tires. Ay, perdón. Hello to you. No sales para nada. Yo perdí por ahí. Ahorita trae papel. Ya, dame. Tubo de cartón. ¿En serio? Oye. Espera, ¿qué se incendio más? Ay, Dios mío. No. Ya. Qué calientito. Ahorita quemas tu zapato. No, ya se va a apagar así. Ahorita quemas tu pie y tu zapato. No, ya no, ya. Mete esto, mete eso. Estamos haciendo una fogata. Está bien. El palito. Una cuchara. Espérate. ¡Wow! ¡Gusta a mí! Ya. Préstame tu palito. Más cosas. Esto. Bueno, a nada. Mira, me enseñaste a mí. Ay, por acá está que sale humito. Estamos haciendo la pollo al horno.
Oye, no. Oye, no. Y eso, ¿cómo cayó 15? Vete, ¿Por vete. qué? Ya, ya. Espérate, todo el mundo. Ponlo todo rápido. Huele feo. Huele a humo. ¿Están apagando? Ya. No, ya. Atrás, todos, atrás. Atrás todo el mundo. Dame el palito. No, yo. ¡El palo! Una pista. ¿Qué hace? El Alonso trajo, a ver, en el baño había bastante papel y le gastó y le dejó así. Bueno, más o menos había un montón. Hay que poner el cohete. Mira, cómo que ve. Uy, qué chulo. Mete un cohete. ¡Oh, qué bonito cómo se ve! Ahí se ve más bacán. Parece de los incas cuando hicieron su fogata, así parece. Ah, sí. Parece cuando de los incas hicieron Pasa, sí, voy a meter sí. un cohete. No, lo voy a lanzar. un globo. Mira, yo no te estoy pegando, Destruirlo. Voy a meter un globo. Mira su foto. Sucio. Ya se está apagando ya. ¿Para qué has venido? Tú has por qué venido. ¿Para qué has venido tú? Eso, el globo más le va a pagar. Vamos, sácalo. Ya. Ya la apagó. Estamos haciendo pollo al horno. Cuidado, mami. Vete, sí que le hago un Huele feo. Sí, pe. Una bolita. Prende eso. Ya no hay. Ya, está acá. No me dejan jugar. ¿Acá? ¿Quién no te deja jugar? Sí, el cole. No, anda, bola, prende, bola, está bien, bola, pasar. Ay, ve. Cuidado, que salen ahí. Ya. ¿Ves, Daddy? Estamos haciendo fogata. ¡Tantos! ¡Hala, qué chévere tu fósforo! No se acaba nada. Acá hay papel. Oye, ¿estás grabando o estás ayudando? Tú eres la que graba. La sequestrastre. La sequestrastre. Ay, me parece que me tupa a mí. ¿Qué es esto? ¡Ah! Me está quemando. Me está quemando las piernitas. Qué rico que siento frío. Hace frío acá. Quiero caliente. La Carla está hablando. Ay, qué rico. Está haciendo caliente. Ay, pero ese de los incas.